Ramnogani thayus matu shibana. Otamsa penda. Mayo. Oh mayo asuk thaju kuma. Thaju kothok jatsi bole babu mo. Thaju thongnai jatsi mo. Wow. Mo barja. Mo da sibi barja. Bersama. Menang jatuh dekin. Oh yang kita lang kita. Iya bersama ya. Om rokha. Ja. Yes. Ja. Yes. Paisa. Ini ke Agartala thangna kise berai kena tawono tabo ke bazar thanani bagai nongkhorkha ke tini to ang Agartala se thangnai ke bazar bo habai thangnai samung nangmani bagai ke satung bo tungmani marang suka tini bahai ke ang Agartala o thangnai wana suka asuk satung ko prama umayu marang suka bazaro bo kisa samung tongma ba bawai baksa dokana hamnan nanggaban bagai thang tonglai sang tabuk bazaro tabuk ke Agartala o thangnani bagai gari kakha manui rok bo kwbangma paijangnai tongo aboni bagai je nangmani ang paitalangnani bagai hinke tebo samung nangmani bo tongo amo bo nainen nango ke thangai tongo tabuk ekrol chata tei video khainani himanje ani planning job podangai thangka phone kelai thangka tabuk ke cheng rangchak naina hani phalaijak rangchak dukano design dok naina ni bagai Muguram Lollipop haike bahike sanamna Muguram da bazar ni phaimani salthangka tam pai tukang moso maikhum sok moya busunai te 150 mungsa tini hora moya budi janai tabuk ke babu kaisa secret mission o thangjak borokno pura ses khainani bagai o piyarok o jaga o thubuine pura mar khlai sok angka saklai delin chau babono dadu piya sokdi hinmani ke popok jaungka tini ke bongno tehes khairi sinai hinene pura mar khewasen sogri rikha taba kar dia piyarok se sungbai obo hungke tini horni moya bai 150 buti songmani ambai tini thaske maisa sinai kenro ani blog nai toman bagai jotno na tewaisa hambai good